Эфирді яңлыктар сығарылышы давам итә. Студияла Нурзия Яхина. Бүгінгі төп темалар хакында кыскасы. Кышкы мезгилгә әзерлек. Шүлкәле хәтер һәм кадер кисәһе. Юлларыбыз алтын кумарткыбыз эстафетаһы яңгыдыларда. Ошы һәм башка яңлыктар хакында ентекләбрәк. Кыш тавартында түгел. Әле яуаплысыр бар оешма предприятиялар, мәгариф учреждениялары кышкы мезгилгә әзерләнә. Бүгенге көндә районда бөтәһе 24 мәктәп кыш көне утын һәм таш күмер менән йылытыла. Безнең иҗади төркем дә Нигъмәт мәктәбендә булып кайтты. Арбаңды кыш санаңды ей әзерләтә халык мәкале. Заман технологиялары күптән алга китһә лә, әле авылдарда утын әзерләү проблемаһы үз актуальлыгын югалтмай. Нигъмәт мәктәбендә бөтәһе 150-нән ашу укучы белем ала. Кыш көндәре был мәгариф учреждениеһы утын һәм таш күмер менән йылытыла. Бүгенге көндә утын 100% ташылып беткән дип әйтергә була. Һәм өйлеп тә бетеп бара инде. Күмер безнең ошо октябрь айында ташылып бетә. Елда шул вакытта бетә инде. Мәктәпкә килгәндә, өч этажлы мәктәпкә ярай һук күп кенә сыгым китә инде. Ләкин шулай булуга карамастан безнең отопительный сезон башланып, язга һәм беткәнгә тиклем полностью утын һәм күмер җитә, елда җитеп килә инде. Һәм мәктәптә без нормала тотабыз инде. Кыш көндәре һә 4 кеше мәктәптең йылылыгын контрольдә тота. Әле әзләп йылы бирелә башлаган. Чөнки һавык бина укучыларның һаулыгына ла насар тәэсир иткәне барыбызга ла билдәле. Әзердә хәйбәт бөтәһеләр нормаль. Берендә поломка дип сагылып. Төнен дә көндез дә ягабыз. Төнен постоянно кеше була. Үзлек хәзер. Шулай ук был белем усагында турбалар да яңартылган. Чөнки йылыту системаһында улар зур роль уйнай. Бүгенге көндә безнең мәктәп исендәге йылыту системаһы өр-яңартып кабулланды. Бұл мәктәптең ялануына килтерде, чөнки иске батарейкалардан исенә төрле утырмалар утырып, бик йылытмаган инде. Көндең һәр минуты кадерле, чөнки тиздән халкындар төшәсәк. Барлык эшләрне вакытында тамамлау һәм кышты тулы әзерлек менән каршы алу бар мәктәптәр өчендә көн кадагында кала. Виләсәитова, Замир Мәхмүтов, яңлыктар хезмәте. Районда бына берничә ай дәвамында юлларыбыз алтын кумарткыбыз исемле эстафетаһы дәвам итә. Хәзер был эстафетаның күсмә вымпелы яңгырларга килеп йетте. Теманың дәвамы киләһе язмала. Башкорт халкының йолаларын тергезү, гөреф-гадәтләрен үсеп килгән буынга yetkерү максатында оештырылган бу сарага улар бик җитди әзерләнгән. Авыл халкы бер кайда ла осрамаган ер һавыбызга фатиха бирәк йолагын күрһәтте. Ысынлап та хәзерге заманда эсәр һавыбызның кадерен белмәйбез. Табигатыбызга карата битараф кыланабыз. Ошо яһәттән авылдың агынәйләре тамыр козыгын тазартты. 24 сентябрь яй бетте. Үсемлектәр үсүдән туктый. Аю өңенә инеп ята. Тәлмәрендә бурһыктар юкларга ята. Был авылда яшәүчеләр үзләренең табигатына карата бик хаксыз карашта. Улар еш кына авылдың тирә-юнен тазартуга бик әүзем катнаша. Яшәү сыганагы ян шишмә бит инде. Һәүхәт бер нәмә эшләп булмай. Шуның өстендә табигатькә дәрәк кешенең карашы ыңгайга үзгәрһен өчен. Мына балалар күреп үссен өчен без ошо юлага туктанык. Чөнки телдән күпме генә һөйләһәң дә юла турында, әгәр дә без балаларга табигатта хаклагыз, шишмәләрдә хаклагыз дип әйтсәк тә, уларның исендә калмаячак. Юла итеп күрһәтсәң, уларның моны кино караган шикелле истәрендә каласак. Ялан Һабантуй һымак гөрләп торды. Бала сагалар сырсыу килеп уйнаһа, берәүләр казанда бутка бешерде, бәгъзеләре кара һагыз кайнатты. Тут һагызы бик файдалы. Ул ашкаданды, теш кадналарын теште ныгыта. Уны борын-борындан килгән һагызды кайнату серләре хәзер бик кирәк. Был һагызы Сагыу матур итеп үткәрелгән юла авылдың яшьләре һәм балалары өчен бик фәһемле булды. Яңгазы агынәйләре бу юланы зур кинәнес менән башкарды. Виләсәитова, Илдар Илдыбаев, яңлыктар хезмәте. Шүлкә улы халкы күренекле якташыбыз дәүләт эшмәкәре Зикрия Акназаровтың 90 яшен билдәләне. Юбилярның хәзер һәм хәтер кисәһенә уның улдары Фәнил һәм Камил Акназаровтар да килде. Ошо турала тулырак безнең артабанга репортажда.
Тамырдарға қайту ата-әсәй тәпәй басқан ер қайдала үҙенә тарта. Аталары күренекле дәүләт эшмәкәре Закария Акназаровтың уландары хәтһеҙ йылдардан һуң шүлкә менән осрашты. Ошо авыл, уның халҡы ваҡытында Закария Шәрәфетдин улын нисек яҡын күргән, хөрмәт иткән, бөгөн дә уның улдарын яҡын туғанылай ололап ҡаршы алды. Таныш һуҡмаҡтарҙан үтеп, мәсеткә инеп хәйер биреү, һуңынан еңеүселәр стеллаһы янында күмәкләп ағас ултыртыу. Артабан иһә Закария Акназаров һалдырған мәктәптә онотолмаҫ осрашыу минуттары барыһы ла һағындырған, тине Камил Акназаров. Те же люди, те же лица, это очень приятно, что они же с большой заботой сохранили память об отце, посмотрели музей. Мы стараемся тоже что-то давать из своих, так скажем, домашних архивов, пополнять музеи, да, очень приятно здесь. Ну и близкие, родственники, вообще те люди, которые знали отца, да, и заботой эта школа в прекрасном состоянии, ремонт, хоть и, конечно, к сожалению, детей не так много, но, по крайней мере, школа работает. Был осрашыуҙа ауыл тормошонда әллә ниҙә бер була торған мөһим ваҡиғаларҙың береһе. Шуға ла урындағы клуб бинаһы халыҡ менән шығырым тулы булды. Тамаша күрергә генә түгел, арҙаҡлы яҡташтары хаҡында хәтирәләр менән уртаҡлашыу, райондың билдәле шәхестәре менән осрашыу, сәхнәлә таныш артисттарҙы күреү һәүетемсә барған ауыл тормошон йәнләндереп ебәрҙе. Мин уның иң беренсе уҡыусыһы. Ул шул хәтлем дәртле кеше ине. Килгән ваҡытында ҡара ғына костюм кейгән, ҡара салбар, ҡара фуражка, йомро ғына, тулы кәүҙәле егет ине. И ул бик матур итеп мандолина уйнаны, бик матур итеп бейене, беҙҙе малайҙарҙы йыйып алып, бейергә өйрәтте. Беҙ ҡыҙыҡһынып, уның тырнаҡ белән мандолинаны сиртеп ҡарабыҙ. Беҙҙең шундай музыкаға ҡыҙыҡһынғанды белеп, ҡулыбыҙға ике таяҡ тоттороп, таҡтаға һуҡтырып, ритм белән һуҡтырып, музыкал тауыш сығарырға өйрәтте. Менә шундай уның изгелекле кеше икәнлеген бер ваҡытта уны онотмайым, һәр ваҡыт уның күңелдә һаҡлана. Ошо комплекс уның иҫтәлеге булып беҙгә ҡалды инде. Бына бөгөн ошо комплекстың клубында беҙ уның 90 йыллыҡ юбилейын үткәреүгә йыйылдыҡ. Беҙ уның менән ауылдаштары ғорурланабыҙ. Һәм балаларҙа ла ошо ғорурлыҡты тәрбиәләргә тырыштыҡ. Йылы осрашыуҙан һуң ауыл халҡы алдында баш ҡала ҡунаҡтары сығыш яһаны. Район хакимиәтенең махсус саҡырыуы буйынса килгән Каруан һарай төркөмө матур концерт программаһын тәҡдим итте. Гөлнур Ишбулатова, Замир Мәхмүтов, Яңылыҡтар хеҙмәте. Арыҫлан Мөбәрәков исемендәге Сибай башҡорт театры артисттары өр-яңы премьера менән тамашасыларҙы ҡыуандырҙы. Театр труппа филология фәндәре докторы Тимерғәле Килмөхәмәтовтың «Йәнкиҫәк» исемле драмаһын сәхнәгә сығарҙы. Был авторҙың драматургия өлкәһендәге тәүге бурышы. Тормошыбыҙҙың асыҡ көҙгөһө ул театр. Йылы өйҙәге зәңгәр экран да, интернет диңгеҙе лә сәхнә менән тамашасы араһындағы йәнле аралашыуҙы алмаштыра алмай. Арыҫлан Мөбәрәков исемендәге Сибай дәүләт башҡорт театры ла үҙенең 84-нсе ижад миҙгелен асты. Тамашасы яратып ҡараған әлдән-әле яңы спектаклдәр менән ҡыуандырыуҙан туҡтамай. Яңы миҙгелгә тағы премьера сығарҙы улар. Ниңә тап ошо әҫәр? Сөнки унда финалға яҡыныраҡ төп геройҙың шундай һүҙҙәре бар инде. Был тормошта иң ҡәҙерле ул бына ошо йәшәү үҙе. Бына ошо һүҙҙәр өсөн инде мин был хикәйәгә тотондом. Шул яғы менән ул миңә ҡыҙыҡ булды. Авторҙың иһә был тәүге пьесаһы. Драмала сабыйынан ҡотолорға теләүсе йәш ҡыҙ һүрәтләнә. Ағаһы уның был юлға бармауын теләй һәм йәш ҡатынға элек булған бер хәл ваҡиғаны һөйләй, үҙенең кәңәштәрен бирә. Мин ысын прозаик булып, хикәйәләр, повестьтар авторы. Бына был пьеса полноформатный дип әйтәм инде, беренсе пьеса минең. Беренсе ҡабат театрға автор булып килгән кешемен. Шуға күрә тулҡынланам, кисереп ултырам. Был әҫәр менән мин мына кешеләрҙең яуаплы булыуы тормошта, ватансылыҡ рухында мына был әйберҙәрҙең бөтәһенең артында бөйөк ватан һуғышы ята. Бөйөк ватан һуғышының фажиғаһы. Мына ул әле шуны ныҡ ҡына бирҙе ул. Мына шул еңеүҙең 170 йыллығы етеп килә. 70 йыллығы. Мына шул уңай менән дә был спектакльде, был пьесаны мин үҙемдең бер индергән өлөшөм дип уйлайым.
Спектакльдың премьераһы аншлаг менән үтте. Азда башы булуга карамастан зал туп тулы ине. Сибай артистларын һәр вакыт көтеп алган тамашасылар был юлы ла алданманы. Яңы спектакль барыгына ла хуш килде. Виля Сәйитова, Илдар Юлдыбаев, Яңалыктар хезмәте. Иртәгә ҡаланың халык ижады үҙәгендә халыҡара ололар көнөнә арналған сара буласаҡ. Улар өсөн байрам концерты ойоштороласаҡ. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Артабан һеҙҙе һауа торышы һәм реклама көтә. Ә беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау булығыҙ.